ezaka kaba matabisi. Yeah. Uko ezaka kaba matabisi. Yeah. Na yobu kosi ya likolo ndaba kubiobus. Ekofu wa magare ezaka kaba matabisi. Na yobu kosi ya likolo ndaba kubiobus ekofu wa magare. Garde la foi jusqu'au dernier soupir. Ton nom est gravé dans l'éternité. Ta course sur cette terre n'est pas vaine. Et chaque combat que tu as mené a été consigné dans les livres célestes. Tu as traversé le feu. Tu as survécu aux tempêtes. Et tu as manifesté la nature de l'or pur devant les hommes et devant les anges. La fin de toute chose approche. Et ce qui t'attend va bien au-delà des richesses éphémères de ce monde, une demeure éternelle, une paix ininterrompue et la présence face à face avec ton Créateur sont le prix de ta fidélité. Reste ferme, l'éternité t'attend. On n'aura plus de nuit, et ils n'auront besoin ni de lampe ni de lumière du soleil, parce que le Seigneur Dieu les éclairera. Et ils régneront au siècle des siècles. Keep the faith until the very end. Your name is engraved in eternity. Your race on this earth is not in vain. And every battle you have fought has been recorded in the heavenly books. You have passed through the fire. You have survived the storms. And you have manifested the nature of pure gold before men and angels. The end of all things is near. And what awaits you goes far beyond the fleeting riches of this world. An eternal dwelling, uninterrupted peace, and face-to-face presence with your Creator are the prize of your faithfulness. Stand firm. Eternity awaits you. And night will be no more. They will need no light of lamp or sun, for the Lord God will be their lights, and they will reign forever and ever. Hey! Mwisho, jina lako limeandikwa katika milele. Mbio zako hapa duniani si za bure, na kila vita ulivyopigana vimeandikwa katika vitabu vya mbinguni. Umepita kwenye moto, umenusurika kwenye dhoruba, na umedhihirisha asili ya dhahabu safi mbele ya wanadamu na mbele ya malaika. Mwisho wa mambo yote umekaribia, na kile kinachokungoja ni kikubwa zaidi kuliko utajiri wa muda mfupi wa ulimwengu. Makazi ya milele, amani isiyo na mwisho, na kuwepo uso kwa uso na Muumba wako, ndio thawabu ya uaminifu wako. Simama imara, milele inakungoja. Wala usiku hautakuwapo tena, wala uona jata, wala nuru ya jua, kwa kuwa Bwana Mungu atawatia nuru
pene pene mpe eloko ezozela yo eleki mosika bomengo nyonso ya pamba ya mokili oyo. Ndako ya seko kimia oyo ekatami te, mpe kofanda miso na miso elongo na mozalisi na yo. Ezambano ya bosembo na yo fanda ngwi, bomoi ya seko ezozela yo. Ils sont les mysteries, ça, Secret 4 Apocalypse 300.